Cantarellus cibarius. Amanita muscaria. Agaricus. Na, quel è nin strin, mabain bulias. E ciao ensemen. Il sez datti ussa ina massa ch'igl è flot bletsch, ma tgenin dast'ins meglier e tgenin betg? Navot uschè simpel e perquai glischan sias cun in'experta aint il god. Dapertot bulais. Ma spetta. Che d'eira quel prüm? Propa eir ün bulai? Quei buliu ha num buliu calamar. Quel ei vegnius importaus en dall'Australia. Quel toffa fetg ed ei buc udibels. Bundi, Lia Heini Piacentini. Lia cognoscha üna pruna bulais. Ed alla survista che bulais chi's po tour e che nüns melder nö. Bien, lu meins a mirar sche nus anflein enzatgei egl uaul. Uh, sperain che no vain furtüna e chattain propa eir alch. O daja forsa ün dus trics per propa chatter bulais? Also il meglier dal PB ei da dir egl uaul suenter ina biala plievgia, da dir sutsi, leu vezz'ins els meglier, che da surengiu toch'ins giu tiel buliu magari smacc'ins ora tut, da da dir sutsi vezz'ins els veramein meglier. De. Ad ins va plaunsiu pels bulius, jetzt ei enzatgei che bia glieud va a curer per uaul entuorn ed anfla nuot, sch'ins va inaga in tec pli plaun, a mira forsa ch'ins vezza autras bialas caussas che ein fetg fascinontas egl uaul. Per resümar, da sot in sü, davo chi ha plovü e be planin planin. Sa che s-chazzis chi sun zoppats aint il god da Siat. Forsa ün pêr bulais to curius? Mira cheu in fiughet da nanins, quels sainz migliar, sch'ins vul, el ei buc zatgei special, ei buc tursegaus. Hmm, cool. Fö pels nanins. Ma chattaina eir alch ün pa privlus? Bulais da tössi? Quei cheu ei buliu scansi cavels oten, sche vus vesis quei che quels han quellas fins cavels oten, sche buc prendi cun els. Perquei el bia ein quels tursegai ni buc udibels. Schi nus es 100% sgür, dimena pü ant lascher il bulai aint il god. Als buns bulais però, quels pigliaina cun no. Principal ei sch'ins pren ora el chi dat ina rosna ch'ins fa puspei cuarcla quella rosna ch'el micel, quels fils annamein che ei propi el buliu sut la tiara, che quels seigien schurmiai e che quels stettien buc el sulegl e schigien aschia, schigien vi. Adina curclar giu la rusna. Quei ei fetg impurtont. E lura daja eir bulais chi creschan ordvart il god, simplamaing uschè aint la prada. Per exaimpel quist quia. Quei cheu ei in, in bovist, in spurlaun. Quei ei in bien buliu da migliar. Quella ha la consistenza sc'in marshmallow cun cuschina. Aber vus affons meis buc sils praus e miglieis els bulius, perquei bulius crius fan mal al venter. Tor be qua chi's cugnuoscha, serrer tuot las foras e lura bun appetit. Grazie pels tips, Lia. Tschüss! I savess co chi che è tar vus oters a chesa, ma i vev sco uffant adina ün per pensums ch'era da far mincha di. Per exaimpel metter meisa, far rughel a mia chombra ed eir cui compost. Oh, quel era bain il mender. Quel tuffava mordio ed era adina plain muschins. Cler, i dat nova terra ordlonder, ma il pli fascinant è scu chi che funcziuna precis. Tgei flot! Els truffels raccoltai egl iert davos casa fan gust da vegnir cuschinai a magliar. Mo sco emprem eisi da far giu las paletschas. A lezzas tuornan anavos el curtin sil compost, nua ch'ellas sesligian semplamein si en tiara. Hm, buc del tut. Per che las paletschas semidien en humus drovi bia agid. Sco emprem vegnan ils microorganissems abolius en acziun. Microorganissems ein animalets aschi pigns che ti drovas in microscop per veser els. Als microorganissems ed als bulius cuvieran las lavadiras sil compost ad entscheivan a maiar si. Al compost vegn schon inaga pli fins. A quei drova a producescha energia. Al compost sa sescaldar sin bunamein 60 grads. Fuss quei aua la bognera, sebregiassen nus. A suenter in per jamnas vegnan lu als proxims gidonters en acziun. Viarms, baus, aschizun pigns falians. Els maian la tocca ch'els microorganissems ad els bulius han schon schligiau si. A tgi che maia, lez sto ei sin tualetta. Lur excrements paia lur cac ei il nutriment pels proxims microorganissems. Anavos resta lu al humus. Mo per che plontinas ni fluras han nutriment drovi aunc in pass da pli. Ina part dal humus vegn remineralisada, paia schligiada si en aunc bia pli pintga tocca. E cheu main microorganissems ad anavos resta aua a differents moleculs, sco per exempel sulfat ni nitrat. Tocca aschi pintga ch'ins vesa strusch cul microscop. Tgei che quei exact, stos ti buc saver, mo che quei ei il nutriment per plontas e plontinas. Ad ascheia eis el pront al humus. Ord las paletschas de truffels ed autras lavadiras ei dau niev humus plein nutriment. A quel ei lu la basa pels proxims truffels che pon crescher. Ad ascheia sesiar in rudi che va adina puspei entuorn. Conoscete quella canzun? Quei ei himni dalla Gronda Bretagna. E savez tge che nov fet londur? Il text gli ha numnadamain betg per num God Save the Queen, mabain God Save the King. Damai betg ple dia pertgira la regina, mabain il retg. Quai è però be la suletta midada chi la mort da Queen Elizabeth la seconda ha purtò. Adatg! Nus entschevin cun ina cefra che fa tot stuorn. Ella Gronda Britannia ein rodund 29 milliardas raps. Pia tocca da muneida sin fiera a per buorsas entuorn. 29 milliardas, quei ei la cefra 29 a davos tier nov nullas. Ils davos 70 onns, nua che la Elisabeth è stada regina, hai dau tschun differentas variantas cun si ella silla moneida. Il rap il pli actual ei del onn 2015, avon siat onns. Silla moneida dell'Engaltiara ei adina la regina ni il retg actual. Ascheia che la proxima versiun da moneida vegn a ver la faccia dil retg, Charles il Tierz. Quei ch'ei clar, che il retg vegn a mirar encunter seniester, pertgei tenor la tradiziun mida la direcziun culla nova regenza. Alla Queen Elizabeth la secunda mirava encunter dretg. A meins naven dals raps tier la posta. Sin mintga carta postala ord l'Engaltiara ei sisum dretg ina marca postala. A sin lezza la regina. A ti eis plaunet profi e sa segir tge che vegn oz. Suenter la mort vegni buc pli produciu novas marcas cun si la regina Elisabeth la secunda. Co vinavon vegn pir decidiu suenter la sepultura dalla regina. Mo ualti segir vegn il retg Charles ad esser sillas marcas. Ad ellas cheu? Gie, e ellas han da far culla regina. Dapi siat ons stat sin tut las scaffas da brevs ufficialas ER 2. Quei ei latin a stat per Elizabeth Regina II, la regina Elisabeth. Datti lu el futur novas scaffas da brevs, ston er quellas vegnidas adattadas. Matei sin CR3, latin Charles Rex al tierz. So, aunc in davos exempel. Egl entir reginavel penda mellis bandieras cun si el uoppen alla scursinaziun ER2. Vus saveis, Elisabeth Regina la secunda. E quellas ston totas vegnidas fatgas da niev e remplazzadas cun la scursinaziun CR3. Ei dat peia massa che sto vegnir midau ell'Engaltiara. Ed en quei senn, buna lavur per tut quellas midadas. Avant prest tschient ons è la Queen nascheda. Scu chi vaseva or da lez taimp, gliez savainsa giò. Ma scu vei or ai futur, schainsa an tschient ons? Gliez savainsa betg anc precis, ma Forsa uscheia. Ni uscheia? Oh, oh, per l'amur da Dio. Che creist te, savess quei propa ver or uscheia? Ni has te ina midra idea scu chi tia chombra ni chesa vei or in tschient ons? Tarmetta nox tias propostas sen la nossa pagina d'internet ed i dat er anche insatge cool da gudagnir. Che fissi sto da me? Nox uns vesain x in securas puspè, faschai gartegier e ciao ensemen. Ciao ciao!